Por causa na falta número del classrooms, ta está shifting el clase na Santa Barbara Central School. Ya admiti el maestra del grade 6 Mike Comandangan, el dificultad insinya iman adjust na shifting del clase aga hasta tarde. Pero como un maestra ta precura ele hace normal con el situación, aber encansa buen calidad de educación con su mga estudiante. It's just like the usual schedule. We just do the same. We woke up early in the morning para lahat ma what do you call that? We could able to cope up the hours, the number of hours taught to the children. It's just the same. Walang nagbago. Yung nga lang, nag-shifting kami. Pero yung flow ng pagtuturo namin, pareho lang din ang dati. A según con el principal de la escuela María Daisy Ebrada, na venedero agosto 25 esperanza entrega con el tres piso school building con 15 mga classrooms. Este el ocupa mga estudiante del grade 5 y grade 2. Según con Ebrada, más tiene nuevo edificio en la escuela, pero ta está pa siempre falta el número del mga classrooms para acomoda con el 1.799 población del mga estudiante. Según con el principal, el continúa pa siempre implementa con el shifting del clase para con mga estudiante del grade 6 y grade 4. As of now, 22 classrooms functional. We have shifting of classes, el media aga, el media tarde. No hay según sila problema na supply de agua y corriente na nuevo edificio, pero problema lang que ta tormenta subi el agua na aka segundo y aka tres piso del school building. Actualmente te espera pa el escuela si cuando termina construcción del otro dos piso con 15 classroom de la escuela. El momento termina este, él puede virar na normal el clase del mga estudiante de la escuela. Tiene pa kami aki no hay pakaba na otro lao. Another 3-story 15 classroom. No hay pa akaba. El problema de amon ara, no hay este agua para na third floor and second floor. Todo kasi floor tiene CR on both sides del building. Pero hindi included na project el water supply del mga building. El Santa Barbara Central School, uno na mag-eskwela kaya sali afectado na 2013 Zamboanga Siege. Ya tiene que rehabilitar con la escuela después destrozar mga edificio y estructura durante el guerra. El mga estudiante temporariamente ya está por cuantos meses na escuela elementaria del Zamboanga Central School na baliwasan. Este año lang cuando finalmente ya vira otra vez na di ila original escuela el Santa Barbara Central School. Crisel Almonia, Dateline Zamboanga.